الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Al-Mukarramun, sadhâjâ pamoka masyarakat, para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng kita bersama padâ reng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dâlem rangka khol sadhâjâna. Moghâ-moghâ abhâkta'a kamanfaatan sè rajâ, abhâkta'a barokah, abhâkta'a ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èkaparènga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè palèng penting, papangghiyân dhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ sa'at mangkèn. Karna papangghiyân bâdâ munasabah sareng orèng sè adhingènè dhân kaulâ panjhennengngan. Tantona lambat otabâ lekkas kaulâ panjhennengngan bhâkal nyosol almarhum sè èkholè ghi' bhuru ka'dinto. Namong ngèrèng padâ junjung tanang dâ' Allah. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan padâ èparèng lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, kafa bil mauti wa'idha. Cokop kaangghuy mabecce' abâ'. Kènga'è modi jhâ' kaulâ panjhennengngan bhâkal adhinggâlâ dhunnya. Neng sèdhâ ka'dinto, tan-tarètan, bâdâ istilah syiddatul maut, rowadhâ patè. Ponapa'an rowadhâ patè, para rabu sè padâ molja? Orèng èdhâbu nyabâ ka'dinto, tan-tarètan, nyabâ dâpa' dâ' bettès, dâpa' dâ' to'ot, dâpa' dâ' pokang, dâpa' dâ' tabu', dâpa' dâ' dâdâ. Nèka sadar secara total. Ngèdhing jhâ' ana' nangès, ngèdhing jhâ' binèna nangès, ngèdhing jhâ' bhâlâ tatangghâ sibuk. Tapè sampon dâpa' dâ' rung-gherrungan, nèka perang terakhir. Wa antum hina idzin tanzurun, dhâbuna Allah, alam dhunnya ampon tadâ', mangkèn karè alam selanjutnya. Neng teppa' kalbu terakhir ka'dinto bâdâ rowadhâ patè. Sè partama, emba dâ' ponapa sè èkaleburi, èman sè apèsa bi' binèna, bi' lakèna, bi' ana', lebbi-lebbi orèng sè cè' leburrâ dhunnya, naudzubillah. Mèlana kaulâ panjhennengngan lebur dhunnya, jhâ' la kaulâ panjhennengngan masè lo' lebur. Namong ngèrèng pabâdâ rèma kalabân andi' artè. Khiyarukum man lam yada' dunyahu li akhirati wa akhiratahu li dunya. Ghus-bhâghus bâ'na kabbhi rèng sè ngejar dhunnya tapè nodhinaghi akhèrat. Ngejar akhèrat tapè nodhinaghi dhunnya. Berarti rèng sè biyasa. Bâktona asholat, ngèrèng asholat. Bâktona kerja, ngèrèng akerja. Bâktona istirahat, ngèrèng istirahat. Bâktona masenneng rajina, masenneng rajina. Nèka para rabu sè padâ molja Islam. Lah, para bapa', mon orèng cè' leburrâ dhunnya, naudzubillah. Mèlana orèng terlalu ghâllu lebur ka dhunnya, khifa alaihi min su'il khatimah, naudzubillah. Lah, para rabu sè padâ molja, kaloppaè dâ' syahadat kalbu terakhir, mèkkèr sè apèsa bi' dhunnya. Neng ka'dinto para rabu sè padâ molja. Mangkana orèng nèka mon rowet, Pa'. Orèng mon sossa, mastè palèng kènga'è dâ'-adâ' teppa' sennengnga, teppa' bur-lebur. Ghâlâno, jhâ' orèng tapalèco' serrona lo' adâ', Pa'. Bâdâ orèng tapalèco', bâdâ aserro, "Innalillah." Bâdâ aserro, "Allahu Akbar." Bâdâ aserro, "Allahumma shalli ala Muhammad." Ana bârna. Bâdâ aserro. Panyebbhut, dhi'-andhi' rèng binè ro. Èngghi, kan? Nèka para rabu sè padâ molja. Bânnya' kan orèng tapalèco' nyebbhut dhi'-andhi' rèng binè. Nèka la kalabur lebur ngaran. Nèka para musuh padâ ngoca'. La mèlè ka'dinto tan-tarètan. Ngèrèng, dân kaulâ sareng sè rapadhâ panjhennengngan sadhâjâ. Para musuh padâ molja, usahalah. Kaangghuy kaulâ panjhennengngan lebbi enga' dâ' ka akhèrat, lebbi semangat kaangghuy ngèmodhin kasaèyan, sehingga neng kalbu terakhir èmod ka kasaèyan, sehingga sèdhâ husnul khotimah. Amin, Allahumma. Amin. Sè nomer dua, ponapa, Pak? Syiddatul maut. Segala pola tèngka kaulâ panjhennengngan, beccè' maupun jhubâ', molaè mukallaf sampè' kalbu terakhir, nèka ètayangngaghi bi' Allah. Padâ bi' nèng TV nè. Èpakon bi' Rasulullah, "Ma min mayyitin illa muthila lahu inda mautih a'maluhul hasanah was sayyi'ah." Sadhâjâ rèng sèdhâ, bâkto kalbu terakhir, bi' Allah segala perbuatan odi', jhubâ' bân beccè', bi' Allah ètayangngaghi, èpangatèla' ka orèng sè anazâ. Naudzubillah, mon bânnya'an jhubâ' bâkal kamma, tan-tarètan. Nèka para musuh padâ molja. Lah, para bapa', sè nomer tello', rowa patè kènto, panyessalan sè lo' bisa ètabâ'. Dhâbuèpon Rasulullah, "La yamutu ahadun illa nadim." Sadhâjâ rèng sèdhâ mastè manyessal. "In kana muhsinan kaifa lam yazdad, wa in kana musi'an kaifa lam yuhsin." Mon orèng saè manyessal bi' ponapa? Karna arassa korang saè. Naudzubillah, orèng sè jhubâ' arapa engko' mèlo dhâddhi orèng beccè'. Lebbi jelas, orèng saè duwâ', Pak. Bâdâ orèng kaduwâ. Èttonga coma asholat fardhu. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu lo' onèng katinggalan. Kèng mon sonnat jhâ' sakèng ngoca' kolo ro-noro. La lo' tao lako sonnat sakalè. Sip sè nomer duwâ', è sampèng asholat fardhu, asholat sonnat. Qobliyah, ba'diyah, bhâjâng tahajjud, bân samacemma. Nèka. Sè abhâjâng fardhu malolo mastè manyessal. Adhu, ko' jhâ' sakèng abhâjâng sonnat, ta' padâ bi' juwâ ya, jhâ'. Sè abhâjâng sonnat manyessal kèya. Dingngètèlè orèng sè ahli apasa sonnat. Mon orèng manyessal bi' sè beccè' bhidhâ, Pak. Mon pas manyessal bi' sè jhubâ' ka kamma. Nèka para musuh padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Engka' nèko kaulâ panjhennengngan ngèrèng pasemangat ibadah, malèlo' jhâ' rajâ panyessalan neng kalbu terakhir kaulâ panjhennengngan. Panyessalan, napa? Karowadhân sè nomer empa'. Nèngalè malaèkat maut. Ru'yatu malakil maut. Nèka, Pak, begitu èlang alam dhunnya, tadâ' sè èkatèla' malaèkat maut. Malaèkat maut nèka tergantung orèng, Pak. Mon orèng salamet, sala ghântheng ro'om. Mon orèng lo' salamet, sala bâ'-jhubâ' bâca. Mèlana Nabi Ibrahim, Nabi Daud bânnya', Nabi Hud. Pernah mator dâ' Allah, "Ya Allah, abdhina cè' terrona onèng arobâna malaèkat maut." Bi' Allah ghi' ètarè, Pak. Kakè terro tao arobâna malaèkat maut mon nabu' nyabâna orèng sè èsapora sèngko', apa sè lo' èsapora? Wa' duwâ' terro onènga Pangèran. Dhingèn panèngalè malaèkat maut. Nalèkana nabu' nyabâna orèng sè semma' dâ' Allah, sè salamet. Nabi Ibrahim pas mèsem. Pas adhâbu, "Ya Allah, orèng sè ibadah dâ' ajunan ta' osa maso' sowarghâ. Cokop panèngalè malaèkat maut, la cokop rajâ nè'mat. Cokop rajâ bân sakènto. Dârina senneng, ghântheng bân ro'om luar biasa." Samponna èpanèngalè malaèkat maut nalèkana nabu' nyabâna orèng sè lo' salamet, naudzubillah. Nabi Ibrahim sempat geblak. Res-bâressa geblak, mator, "Pangèran, orèng sè lo' atoro' parèntana ajunan, ta' osa pamaso' naraka. Cokop panèngalè malaèkat maut, la cokop rajâ sèksana." Kaulâ panjhennengngan, moghâ-moghâ nèngalè malaèkat maut dhâlem kabâlâna ghântheng bân ro'om. Amin, Allahumma. Amin. Kabârâ bu sabâna monjhâ. Lah, para bapa', sè nomer lèma', para bu sabâna monjhâ, alamul maut. Sakèng patè sè lo' nèng okor, Pak. Mèlana Neng arapa, dhâbuna ulama macem-macem. Okora patè bâdâ sè adhâbuwâghi, padâ bi' orèng ju'-toju', payo jembi' ghunong palèng rajâ. Pabâdâ dhâbu polè, padâ bi' orèng odi' èpèkot, paèduri bi' jilèt sè tajem 300.000 kalè. Pabâdâ polè adhâbu, sakèng patè kènto, padâ bi' èkolèt bi' odi'. Ta' bâdâ orèng embe' marè èbelli kan èkolèt, kolèt. La bi' odi' èkolèt, iyâ. Sampèyan jhâ' ngoca', "Ah, salamet sakè' mè' adâ' rèng matè aserro." Padahal kaulâ bisa padâ tobi' pokang katowa. Orèng sakè' ghighi aserro. Anapa? Orèng sakè' ghighi mè' aserro, sè sakè' ghighina malolo. Orèng tobi' pokang atowa, sè sakè' pokang malolo. Tapè mon patè, Pa', adâ' bhârâng sè lo' sakè'. Kolèng sakè', dhâghing sakè', orang sakè', ghâjhina sakè', dârâna sakè', somsomma sakè', sadhâjâ sakè' kabbhi. La parabu sè padâ molja. Mèlana, Pa', coba ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah katamoyan malaikat maut. Rasulullah atanya, "Aji'ta za'iran am qabidan?" Malaikat, panjhennengngan ka kanto nèka kèng acabis biyasa, napa kèng nabu'â nyabâ kaulâ? Kèpon malaikat maut ngèrèng kasokan ajunan. Mon ajunan kasokan, èpon jhughân lo' kasokan kaulâ molèya. Nèka Rasulullah èpatabâr. Mon kaulâ pajhât èpatabâr, lo' lemma atè. Para muslim molja. Rasulullah atolè dâ' malaikat Jibril. "Jibril, mon kaulâ matè, ommat kaulâ dâ' remma?" Kaulâ panjhennengngan sè èpèkkèr bi' Rasulullah. Tako' lo' salamet. Bânnè dâ' emma mon kaulâ matè, ana' kaulâ, binè kaulâ bhunten. Tapè kaulâ panjhennengngan. Allah langsung matoron salam. Jibril, dâri salam dâ' Muhammad. Mè' mèkkèr ommat bhâi. Engko' ta' la sompa, yâ. Ommaddhâ sapa pè haram maso' sowarghâ, molo ommat Muhammad maso' sowarghâ. Rasulullah adhâbu, "Al-ana qad thaba qalbi ya Jibril." Oh, mon dâ' nèka kaulâ mangkèn tennang, Jibril. Pon, torè malaèkat kaulâ pondhut. Kaulâ kerrong dâ' Allah. Kanjeng Nabi saomorra mon bâdâ pèlèyan, Pa', lo' onèng mèlè onto' abâng dhibi' kacuali sèttong. Sadhâjâ pèlèyan mastè mèlè onto' kamaslahatan ommat. Ghi' sè lebbi nyaman dâ' ommat nèka sè èpèlè bi' Rasulullah. Kacuali sèttong nè mèlè onto' abâ' dhibi'. Kaulâ torè pondhuttaghi dân kaulâ kerrong ka Allah. "Walakin khaffif ya malakal maut." Tapè tolong ghi', mon nabu' nyabâ kaulâ parènganaghi. Sampon èpondhut erroh sè molja Rasulullah ngejjhit, "Mangkèn, mangkèn, mangkèn. Kaulâ ta' la ngoca' soro parèngan, mè' pakè sakè'." Napa jawab malaèkat? "Khaffaftu ya Rasulullah, walakinnan naza'a syadid." Kènto ampon ngoca' Rasulullah makarèngè parèngan bi' dân kaulâ. Namong tanèngnga sakèng patè la kala kodhu sakè'. È dâlem kasakèyan sè kadhi kènto, Rasulullah ghi' èmot ka kaulâ panjhennengngan. "Ayakunu li kulli wahidin min ummati hadhihi syada'id?" Napa ommat kaulâ mon matè sakè' enga' kaulâ nèka? Napa jawab malaikat maut? "Ad'afun min hadza." Wah, mon ommat ajunan jhung sara. Pa', è kemma bâdâ nabbhi, bâdâ pamimpin enga' nèka. Orèng lo' kowat sakè', mènta tamba sakè' dhemmi kaulâ panjhennengngan. Èpakabi Rasulullah, "Ya Rabbi, dha' hadhihi syada'ida kullaha alayya litakuna alaihim ahwan." Adhu Pangèran, ngèrèng sakè'è patè ommat dân kaulâ sadhâjâ, papolongaghi dâ' dân kaulâ kabbhi. Torè kala'a kaulâ dân kaulâ tambâi sakè', poko' ommat dân kaulâ jhâ' pasakè'aghi. Ya Allah, Pa', orèng la sakè' lagi mènta tamba sakè' dhemmi kaulâ panjhennengngan. Napa jawab Allah? "Jhâ' Muhammad, lo' bâgiyâ kakè bi' engko'. Bi' engko' èbâgiyâ Iblis, asal ommaddhâ bâ'na ghendhâ' nentang Iblis." Dhâddhi okor sakè'è patè kaulâ panjhennengngan, tan-tarètan, tergantung pèlak bhuntenna nentang Iblis. Bi' Iblis soro ka lao' mala ka dâjâ. Bi' Iblis soro ka tèmor mala ka bârâ'. Nèka sakè' patè kaulâ bisa padhibâghi Iblis, tapè mon kaulâ panjhennengngan ghu-ongghuwân dâ' Iblis, justru sakè' sareng Iblis èbâghi kaulâ panjhennengngan. Naudzubillah. Nèka, Pak, sè partama. Nomer duwâ', mon terro sèdhâ lo' èghâressa, panjhennengngan maos è lem saarè samalem, maos, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," 100 kalè è dâlem 24 jam. Napa la terro rèngana, kala' bân marè bhâjâng 20 kalè, ta' la cocok 100 kèya, rè. Nèka, Pak, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kaulâ yakin sampèyan apal kabbhi. Mon lo' apal nèka kèng lo' asolat sampèyan. Èngghi, kan? Ta' bâli tahiyat nèka, èngghi? Èngghi. Nèka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer ennem, Pak, ru'yatul mujrimina min aqaribihim wa jiranihim, para wa rufaqaihim. Bi' Allah èpanèngalè la-bhâlânna ca-kancana sè matè kaadâ' bi' ka-tatangghâna sè lo' salamet. Mon orèng lo' salamet, jhâ' arè kakè bhâkal padâ bidhâ. Èpanèngalè sèksana ka-tatangghâ sè la matè kaadâ'. Naudzubillah. Nèka para rabu sè padâ molja. Lah, sè terakhir kita sè cè' marè bisa, Pak. Bi' ulama èkoca' ummus syada'id, puncak dari segala keruwetan. Ponapa? Bâkto kalbu terakhir, naudzubillah, ènyata'aghi bi' Allah, jhâ' kakè matè su'ul khatimah, naudzubillah. Kakè matè su'ul khatimah, mata kafirah, naudzubillah. Mèlana para rabu sè padâ molja ngèrèng, rabâdhi iman kaulâ panjhennengngan, sadhâjâ rèng matè kafir pon dhusa. Adâ' rèng matè kafir pon robâna bâ'-jubâ'. Adâ' rèng matè kafir pon lo' andi', adâ'. Sadhâjâ rèng matè kafir pon dhusa. Nah, mèlana sampè' bâdâ dhâbu, "Al-ma'asi baridul kufri." Kalakowan maksiat nèka rosorona kakafiran. Lebbi ghellâ' èbittonga. Sanga' kalakowan saporna jhâ' lakonè. Yukhsya ala khitami man takallama halal adani au asa'a muslima. Èkawaris matè kafir. Orèng sè mon bâdâ adzan sala lo' ajâwâb sambi aomong. Bâdâ kadhâng mon adzan lo' nyaman, sala lo' ajâwâb, sapa wattowa? Sènga'. Kaulâ bi' sampèyan lakon apa mon bâdâ adzan sènga' sambi. Poko' adzanna bhâjâng. Wa ma ngadhini bhâji' ghi' buru lahir, ta' osa nyambit. Adzanna orèng ka Mekka ta' osa nyambit. Ngadhini orèng ka Lengnger ta' osa nyambit. Mon bâdâ rèng ka Lengnger bânnè sèran, lakona bu'-embu', yâ. Mon bâdâ rèng ka Lengnger sèran, cè' ras bâdâ sè ka Lengnger tèla kopo abhi. Mon bâdâ rèng ka Lengnger, adhâ' la bârâs. Sampèyan mon asaka', sapè alè'-palè' jhâ' peccot. Jhâ' sapè alè'-palè' èpeccot, jhâ' sajân alè'-palè'. Mon bâdâ sapè alè'-palè' teppa'na nangghâlâ, ambu adhâni, la bârâs sè apalè'. Kèng mon adhâni sabâ jhâ' kajâ. Èka para rabu sè padâ molja. Sanèka jhughân mon tèla' jhârângkong. Ta' osa nyambit, sampèyan mon tèla' jhârângkong, Pak. Ta' osa tako'. La meddhem ta' lama arè la adhâ' patandhes. Jhârângkong sè buru dâlâ kento'. Tapè kaulâ kèng la ngoca' bhâi, Pak, mon kaulâ katèla' jhârângkong, urusan sandal tamo lagghu' èlang. Nèka para rabu sè padâ molja. Sènga', mon bâdâ adzan jâwâb, makulak, apa napa ambuhân. Au asa'a muslima, orèng sè nyakè'è orèng Islam, lebbi-lebbi nyakè'è tatangghâ. Sènga' tan-tarètan, jhâ' ampo nyakè'è orèng, tako' orèng sè sakè' adu'a dâ' Allah. Laisa bainahu wa bain, adâ' lèng-alèng, walau kharaja min fami kafirin. Sè kalowar dâri colo' orèng kafir, Pak. Sampèyan ghâlâ dengghi ka Cèna. Pas Cèna jhunjhung tanang dâ' Allah, mastè ètarèma. Ta' bâdâ carèta sè masyhur. Tamba bâdâ orèng lakona mèghâ' jhuko'. Marè sabhâjâng sobbhu mangkat ka tasè'. Kol 10 ongghâ. Nèka sè èjhuwâl ghâbây èngon. Anapa sèttong bâkto? La ollè kol 10 molèya, Pak. Dâpa' tengnga jhâlân èrampok bi' orèng. Sala orèng èporpor jhuko' èkala. Lo' alabân sakalè, Pak. Kè jhunjhung tanang, "Ya Allah, abdhina nyo'on kaadilan ajunan Pangèran, kènto kaodi'ân dhân kaulâ." Rampong dina pa' karo, ayo lèya' tara pakennyang, koya' bânnya' jhuko' rè. Lèbuwâng ghi' ta' ora waè èkalè. Anapa jhuko' sè dhi-budhi mè' nyengnga'? Jhâ' sengnga'an jhuko' sanapa, Pa'? Tapè kèra kènto bâlâ du'a ngarèng sè andi' jhuko'. Mè' pabârâ, Pa', ghârighi'. Rè-saarè samalem ngowèt ka duwâ'. Akhèrra dâ' dokter, sènga' dokter ngoca'aghi, "Lo' bisa bârâs kakè kali kettok ghârighi'. Alo kowat coplak ghârighi', Pa'." Mè' bân bârâ dâpa' ka cèngkol. Adâ', Pa'. Entar dokter polè, nyarè-nyarè dokter laèn. Bânnya'. Sadhâjâ dokter ngoca'aghi, "Lo' bisa bârâs kakali coplak ghân cèngkol." Adâ' kettok ghân cèngkol. Mè' dâpa' ka bâuna. Entar polè dâ' dokter man-kèman. Lo' bisa bârâs sakali coplak kabbhi. Adâ' sè kangan coplak. Tinggal coplak kabbhi mè' sabâdhân sè bârâs. Nyarè'aghi dokter polè, adhu, Cong, jhâ' nyarè'aghi dokter polè, na, apa polè sè kettok bârâs? La nyarè'aghi kèyaè, mènta barokah dâ' kèyaè. Campora cabis ka kèyaè, mon bâdâ mon kadhâddhi jhâ' entar ka dokter, kè, ghâmpang mon terro bârâs, yâ. Entar sè andi' jhuko' ghântè' pèntè sapora la bârâs. Èghântè'è, Pa', pèntè sapora. Ghun sapora langsung kèlpas bârâs, Pa'. Kèng tanangnga pagghun coplak. Yang jhâ' ghâdhânggi dâ' orèng, tako' orèng sè ghâdhânggi adu'a dâ' Allah. أو عق أصلا أو تعاطى الخمر أو في صلاته استخف الأمر. Nomer tello', nyakè'è orèng towa duwâ'. فليعمل العاق ما شاء فلن يدخل الجنة أبدا. Ampon la kabbhiyâghi, Pa', ibadana panjhennengngan. Mon ghi' bângalla ka orèng seppo, sowarghâ ètotop bi' Allah, naudzubillah. أو تعاطى الخمر, nomer empa' orèng sè nom-ènoman keras, termasuk sabu-sabu. Orèng mon ngènom aèng dhâddhi kemmè. Ngènom napa mè' dhâddhi kemmè? Kacuali ngènom bir. Sacolghek saos, ya Allah, èpajhâlân neng sel-sel dhâghing kènto salama 40 arè, mon matè, mata kafir, mastè matè kafir kènto, mastè. Naudzubillah, mangkana bâdâ orèng matè teppa' ngènom. Èka para rabu sè padâ molja, أو في صلاته استخف الأمر. Nomer lèma', ènthèng dâ' bhâjâng sè lèma' bâkto. Ènthèng nèla' macem duwâ'. Bâdâ orèng sibuk, lo' sibuk abhâjâng, kèng biyasa akhèr-ngakhèr. Bhâjâng dhuhur lè saraka'at la manjheng asar. Sajân mon sobbhu lè biyasa ghân kol 8. Makku lo' tako' dâ' Allah, mèlo' todus. Kèngaè. Bâdâ sè koca' ènthèng jhughân. Justru mon asholat awwal wakto malolo. Kèng mon sibuk pas prèi. Kona bung-bung mon bermantan. Adâ' dhuhur bi' asar cèmot. Laèn mudin adâ', ah, Pangèran ta' la tao jhâ' engko' teppa' sibuk. Lo' pas bâ-tambâ, yâ. وزد من شرب للدخان منتشقا في مجلس القرآن. Orèng sè aroko'an sèddhing rèng maca Qur'an. Sènga' pola bârâ-bârâ maca Qur'an, patè roko'. Ma' nyaman sampèyan nèngghâ bâjâ. Bân polè jhâ' apa aroko'an pèra-pèra masjid. Èkawaris matè kafir, sènga'. Nèka para rabu sè padâ molja. أو أكل الربا ومالا لليتيم أو من آذى ولي ربنا الرحيم. Orèng sè mabudhuwân pèssè. Orèng pamabudhuwân pèssè nèka tèng polè matè kafir. Magu matè Islam èpapolong bi' rèng kafir neng naraka bâgi. Dhâbuna Nabi, orèng Islam sè bâdâ naraka. Jhâ' sè èangkè sabâ' koma kapor neng dhunnya dâpang panas langsung ngerrok ka nyaman lo' èdusa. Sanèka jhughân rèng kafir sè bâdâ naraka. Jhâ' sè èangkè papolong bi' orèng Islam langsung ngerrok ka nyaman. Kalabân andi' artè, panas lo' padâ. Kacuali orèng sè mabudhuwân pèssè, magu matè Islam papolong bi' rèng kafir naraka bâgi. Naudzubillah. Kaulâ panjhennengngan mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. ومالا لليتيم nomer bâllu', orèng sè ta' ngothagân dhunnyana ana' yatim. Sè nomer terakhir, أو من آذى ولي ربنا الرحيم, orèng sè nyakè' orèng sè semma' dâ' Allah. Sènga'. Tello' golongan rèya jhâ' sampè' sakè'. Mon èsakè' engko' mosona. Engko' sè nyèksa jhâ' ro'-noro' dhâbuna Allah. Sèra. Sè partama ulama, orèng alèm. Nomer duwâ' orèng hafal Qur'an. Nomer tello' orèng sè maos shalawat saarè 1000. Mon sampèyan maca shalawat saarè 1000, jhâ' salaè, Pak. Allah sè lo' tarèma. Lah, para muslim moja. Adhu, mon 1000 lo' kowat, jârèya tèngghâl, Pak, torè 500. Lo' bisa 500, 300. Lo' bisa 300, 100. Lo' bisa 100, 50. Lo' bisa 50, 10 bân marè maghrib, 10 bân marè sobbhu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla alayya shabahan wa masa'an asyran asyran, akhudhu biyadihi ilal jannah." Sapa sè maca shalawat ka sèngko' bân marè sobbhu 10 kalè, bân marè maghrib 10 kalè, engko' sè nontona ka sowarghâ paghi'. Amin, Allahumma. Mon ghi' lo' bisa tèngghâl tello'. Marè sobbhu tello kalè, marè maghrib tello kalè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla alayya shabahan wa masa'an tsalatsa marrat, wajabat lahu syafa'ati." Mon bâdâ orèng maca shalawat ka sèngko' tello kalè bân marè sobbhu, tello kalè bân marè maghrib, mastè ollè tang syafa'at. Mon lo' bisa tello', ya wis. Arèya jhâ' molaè 1000 sampè' tello' lo' bisa, patara maso' sowarghâ, la kalabân sowarghâ gratis. Torè èman, Pak. Èman, para muslim padâ moja maos. Lah, para bapa' sanget bhâdhân bân cènga'. Mon maos shalawat, pas ngè Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. La kala Muhammad kènto. Kan bânnya' orèng maca, "Allahumma sholli ala Muhammad." Nèka para bulâ dhusa, lamon koca' su'ul adab. Torè andi' tata krama ka Rasulullah. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Mon ka Allah ma' adâ', "Ya Muhammad" neng Qur'an ma' adâ'. "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul." Mon Muhammad, bâdâ Rasulullah. "Muhammadur Rasulullah, walladzina asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Adâ', "Ya Muhammad" adâ'. Tapè mon Nabi Musa, "Ya Musa, ya Ibrahim." Bânnya' Qur'an, "Ya Ibrahim," bânnya' kan? "Ya Musa." Bânnya' kan Kanjeng Nabi tadâ'. Mèlana ngèrèng, pastè Sayyidina. Di ulama, akhlak sareng syariat nèka jhâ' palaèn. Secara syariat para bulâ anapa, tapè akhlak. Oh, tuh aku Sayyidina. Padâ bi' kaulâ andi' kacong, cong, cong, cong. Jhâ' kalambhi, cong, ontallaghi, ana', ontallaghi. Payo ontallaghi, ongghu. Lo' sala, jhâ' soro kèng korang ajar, ana'. Dâ' rèng towa ontallaghi. Mestè mon soro ontallaghi, jhâ' ontallaghi berkah ka kaulâ. Nèka akhlak. Nèka para muslim padâ moja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Neng kènto ngèrèng sè sanga' nèka jâwi, malè kaulâ panjhennengngan sareng dhâddhi orèng sè salamet molaè dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Para muslim padâ moja, cokop pamator tan-tarètan. Namong adu'aaghi nabi saos. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan padâ èparèng lanjhâng omor, èlmo bhâktè dâ' ajunèpon Allah. Bân moghâ lo' dâ'-sèdâ' kaulâ panjhennengngan, kacuali abhâkta iman, Islam, husnul khotimah. Padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Almarhumin, almarhumat, sè tor-ator. Moghâ padâ rajâ pangkat, padhâng kobhur. Maghfirah sè sampèyan ajunèpon Allah. Sohibul hajat sakalowarga. Lèbât barokana pangghiyân sè cè' moljâna ghânto. Moghâ-moghâ sareng Allah parèng bârâs salamet, parèng tekka hajât, parèng jhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal, sè lo' pas-lepas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah. Fid dini wad dunya wal akhirah khususnya, umumma, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma.